بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Вежарий, йижарий, марша догӀийла, вай тахана нохчийн маттахь эфир дӀахьур ю, иншааллахӀ. Цхьадолу хӀуманаша вайн, вай къоман юкъахь эгаш долу хӀуманаш, уьш политик долу, къаьстина политиках долу хӀума, иза дуьйна цхьацца вайн юкъахь дийца дийш нисло, тӀаккха политик агӀорара цунна цхьа дӀахьедар дан дийш дуьйна, цхьа вистхила вийш хьала а хуьлу дуьйна. Цундела тахана Закаевс дина хила долуш долу къамел, иза тхайна юкъахь, партин декъашхошна юкъахь дийцаре диллина. Цунна вай партин цӀарах цхьа реакци хила еза дуьйна аьлла, оцу тӀехь сацам хилла, иштта йолийна эфир ю хӀара. Цундела вай тахана ши тема хьахор ю вай дуьйна, Закаевс дина хила долу къамел цхьа тема хир ю вай, тӀаккха шолгӀа тема оцу Джамбетовс дина долу хьокъехь, и хӀинца ямартло ялар, иза хьаьнгара яла кхераме ю, ямартло яла кхераме ву аьлла волу стагах йолу билгалонаш дуьйна уьш а хьахор ю вай, иншааллахӀ. ТӀаккха Закаевн тӀера дӀадуьйло вай, иншааллахӀ. Тахана Закаевс цхьана Telegram агӀонна тӀехь ша дина долчу къамелехь цо элира, Нохчийчохь бехаш болу нохчий, нохчийн къам, тахана цӀахь дехаш долу нохчийн къам, уьш берригаш кадыровцаш бу аьлла, мегар ду политик агӀор, уьш берриш а кадыровцаш бу уьш аьлла. Вай цӀа дуьйна ас хӀинца оцу хӀуманна тхайн болу кхетам буй дуьйна, иза шуна бовзийтале, вай цӀа билгалдоккхур ду, и ша и къамел, иза жима дегӀо къамел ду и. Оцу чохь дуьйна Заки Ахьмадс, цу чохь болчара вовшийн дина деш хеттарш, Заки Ахьмадс жоп луш. ТӀаккха цу юкъера, оцу хила долу, ша долу къамел юкъера и озийна хьадаьккхина аьлла дуьйна иштта, из контекста даьккхина ду иза аьлла, бехке диллина вайна и. ТӀаккха вай хӀинца и ша долу къамел хӀокху чохь чудуьллур дац, хӀунда аьлча 40 совнах минотехь доьдуш къамел ду и церан. Амма церан оцу каналаш тӀехь зорбане даьккхина ду шуна иза, аша шаьш ладогӀа мегар ду цуьнга. Вай контекст юкъера хӀума арадаьккхина, ца даьккхина дуьйна шайн анализ йийр ю аша. Цо и дешнаш аьллачул тӀаьхьа юха цхьа къонахийн зама лелош волу автор, цу каналан автор волу дуьйна. Оцу авторо хаттар до, Закига хаттар до, аьлча цо дуьйна шена дика ца хийти, иштта аьлла, ша долу къам дуьйна, ахь кадыровцаш ду аьлла, шена дика ца хийти аьлла, цо и цуьнга аьлча, Заки Ахьмад цуьнга жоп луша, ца олу цо, хӀан-хӀа, ша нийса ца аьлла шуна, ша шен кхетам иштта бац шуна ца олу цо дуьйна. Цо цхьа жоп ло цо дуьйна, амма и ша аьлларг нийса дац ца олу цо дуьйна, цул доцца дийцича, там нет опровержения, хетий шу дуьйна. Цундела вай цхьана хӀуманна юкъера и вырвать дина ца хилара, тӀаккха и Заки Ахьмадан кхетам, цунна иштта кхетам хилар билгалдоккхур ду вай хӀинца, оцу хӀуманна далилаш далур ду вай. Делан пурбанца, иншааллахӀ. Цундела хӀинца и хӀума, и далил шуна хьадалда, цхьа жиммала геннара хьадалда деза хӀара ша долу хӀуна гӀуллакх. Ас гойтур ду шуна цкъа дуьххьара, 2017-чу шарахь Заки Ахьмада цхьана бинчу гуламехь, цхьа конференцехь, цо дина къамел дуьйна. Цкъа оцуьнга ладогӀур ду вай, оьрсийн маттахь ду иза, вай шадерш оьрсийн маттахь кхеташ ду дуьйна, ладогӀа вай цуьнга. Я один из тех, который распевал в школах: «Ленин жив, Ленин жив, Ленин будет жить». Джохар Дудаев, офицер, величайший сын чеченского народа. У нас ещё последний сопротивленец находился в горах, Хасуха Магомадов. Он, Джохар Дудаев, не к нему в горы пошёл, он пошёл в академию, закончил эту академию. И сегодня я даже на тех чеченцев, которые многие называют кадыровцами, это чеченцы. И я вас уверяю, в один день придёт день и придёт время, именно с ними мы будем и восстанавливать нашу государственность, и укреплять её. Хьовсалаш, 2017-гӀа шо ду иза. Ялх шо хьалха хилла конференци ю иза. Оцу конференцехь Заки Ахьмада боху, тахана кадыровцаш цӀе йоккхуш болу аша, кадыровцаш бу аьлла цӀе йоккхуш болу нахаца оха дуьйна пачхьалкх, юха пачхьалкх хьан меттах хӀоттор ю, цаьрца и пачхьалкх оха чӀагӀ а йийр ю. ас дона, я вас уверяю, бах цо дона, ас тоьшалла доккху шуна иза. Иза 2017-чу шарахь бах цо. Юха оцу шен дешнашна, цо аьлча, цуьнан царна, цунна юххехь лелаш болу наха дона, и цо аьлла долу дешнаш царна кхетам лучу хенахь, цо цигахь буьйцуш болу, цӀахь Ӏаш болу нах, уьш тӀаьхьа цӀий дерш дона, иштта ца буьйцу цара, цо бийцинарш уьш бацара дона, тӀаьхьа цӀий долу нах, цара зуламаш, масала, дина болу нах дона, уьш кхеле а озабина, цара жоп дала дезар ду, амма цо буьйцурш тӀаьхьа цӀий доцуш болу, зуламаш дина боцуш болу нах бу. Вай кхеташ ду цу хӀуманах, зулам динарш цо бийцина хир боций. Амма оцу цӀахь Ӏаш болу и нах буй, уьш ша берш цунна хетар дуй, и кадыровцаш уьш бу аьлла цунна кхетам хилар билгало ю хӀара дона. Оцу цӀера къомаца йийр ю вай, бохург ду цунна иза. Амма и цӀера къам цунна кадыровцаш хетар билгало ю иза. И хӀинца кхидӀа, и цунна и хилара, цунна далилаш даладо вай. Хьовсалаш, и 2017-чу шарахь дина къамел дара цо. ХӀинца дӀадаханчу шарахь, 2022-чу шарахь, со вийна аьлла, и цхьа хабар даьржинчу хенахь кхузахь, цо Украинера цхьана журналисташна интервью луш, сох лаьцна и хаттар динчу хенахь, и Тумсо, цо Кадыровна еш хилла йолу критика, и муха критика яра цо еш хилларг аьлла, шега хаттар дича, цо делла долу жоьпе ладогӀа вай. Нет, дело в том, что он до 2015 года работал в системе, работал в этой структуре, структурах, оккупационных структурах Чеченской Республики. Иза церан структурашкахь болх бина вара, оккупационный органашкахь, бах цо. Со ву цо вуьйцург дона. Со болх бина ву, бах цо дона. Оккупационный структурашкахь, оккупационный органашкахь. Цунна дукха дика хаьа со связехь болх бина вуй. ЗӀе юй дона, нахана телефонаш хӀиттош, нахана интернет луш дона. Оцу организацехь болх бина ву со дона. Иза Ӏедал болх бина а вац со, цкъа Ӏедал алапа эцна а вац со дона. Госслужба яц иза дона. Кхетий шу? Ӏедало алапа луш меттиг яц иза болх бина. Тхайн услугаш йоккха а юхкуш, оцу оха йоьккхина йолу дона, оцу услугашах, оцу интернетах, оцу телефонашах хьадаьккхина долу ахчанах тхайн алапа оьцуш, иштта болх бина, хозрасчётный олу цунах дона Оьрсийчохь. Иштта организацехь болх бина ву со, цхьа а тайпа оккупационный иза структура йоций, и оккупационный организация йоций хаьа дона муьлхха сагана. Амма цо шен кхетам ма буй цо хьагойтуш берг. Оцу хӀинца, масала, тахана связехь болх бинарг, зӀе луш йолу дона компанехь, я лор болх бинарг дона, я хьехархо болх бинарг, уьш шаберш оккупационный структурашкахь болх беш бу аьлла шена хетарг ма дуй цо бохург. Кхетам иштта бу цунна. Оцу цӀахь нагахь санна хьо болх беш ву-кх хьо. Муьлхха а дона, урхаллехь, компанехь, миччахь хьо валахь, хьо кадыровец, хьо церан дона оккупационный структурашкахь, церан органашкахь ахь болх бина лору цо дона. Иштта кхетам бу цунна иза. Вай я тӀеоьллина, вай цхьана контекстера хьадаьккхина хӀума дац иза, цунна шен кхетам бу и. Цо хӀокху шерашкахь, цунах хӀун олу дона, последовательная позиция олу цунах дона. Окху масийтта шерашкахь цо вайна хьабовзийча, шен кхетам бу и. ТӀаккха хӀинца, селхана аьлча, тахана, я селхана хилла, я тахана хилла дона, оцу чат чохь цо дина долу хӀинца хӀокху къамеле ладогӀа вай. Сегодня чеченцы, которые находятся на территории, на оккупированной территории Чеченской Республики, они все являются кадыровцами, если исходить из политической реалии, которые сложились в Чечне. Вы не найдете ни одного чеченца, который сегодня, находясь в Чечне, вам скажет: «Нет, я не кадыровец, я не признаю власть Кадырова, и я готов отстаивать какую-то другую позицию». Таких людей сегодня в Чечне нет. ЦӀахь мел Ӏаш долу къам, нохчийн къам, уьш шаберш кадыровцаш бу, бах цо хӀокхахь. ХӀинца хӀара ду и дона, цара контекст юкъера хьадаьккхина бохург ду и. Иза кхин муха кхетадан деза иза дона. Цо цул тӀаьхьа мел аьлларг юха аса юха а бах шуна, ладогӀалаш цуьнга. Цара шайн оцу каналаш тӀехь зорбане даьккхина ду шуна, ладогӀа. Цхьа контекст юкъера озийна ду дац дона, шайн цу хӀуманна мах хадабе. Цо цул тӀаьхьа дона ша и нийса ца аьлла, я дона цӀахь Ӏаш берш, уьш кадыровцаш ца хи ца бохуш цо цигахь. Цо кхузахь дукха чӀогӀа ясно дуй дона, къеган вадуьлуш ду цо, и цӀахь Ӏаш берш, уьш политик агӀо, уьш шаберш кадыровцаш бу боху цо, хӀунда аьлча церан тахана бакъо яц, цхьанний йиш яц дона, аьтту бац, ара а ваьлла ша кадыровец вац ала. А и аьтту цунна бацахь, значит, и кадыровец хуьлуш ву боху цо дона. Хьовсалаш, цкъа суна эггур хьалха шуна билгалдаккха лууш дерг хӀун ду, и цунна кхетам хилар. И кхетам харц хилар, иза хӀинца вай, иншаллах, дуьйцур ду. Амма цкъа и цунна хилар, вай цунна тӀеоьллина дац иза дона. ХӀан-хӀа, цунна и боццушехь, хӀан-хӀа, бан ма бу аьлла, вай тӀеолуш бац цунна и кхетам. Иза шен дона шерашкахь шен хьабахьаш кхетам бу цо иза дона. Последовательная позиция. 2017-чу шарахь дона кадыровцаш царна оха пачхьалкх хьаденйийр ю дона, и чӀагӀйийр ю боху цо. Юха дона сох лаьцна, и хӀун яра, хӀун критика яра цо еш ерг аьлла хаьттича дона, иза структурашкахь, оккупационный органашкахь болх бина ву боху цо, со цкъа а болх бина воццушехь. Кхетий шу дона, со цкъа а вац оккупационный структурашкахь, я не то что дона, тахана гой шуна, Ӏедал белхало, нохчийн маттахь хӀун бохург ду ма хаьа вайн дона, Ӏедал белхало ца олу вай, лоьрах ца олу, я хьехархочунах ца олу. Амма уьш пачхьалкх белхалой бу шуна уьш, пачхьалкхе алапа оьцуш бу шуна уьш. Бюджетный болх бу шуна цара беш берг. Царна юкъахь госслужащиш бу шуна. Кхетий шу? Амма царах Ӏедал белхалой ца олу нохчаша, Ӏедал белхало хьанах олу дона, ницкъан структурашкахь болх беш волу сагах олу. Царах олуш ду и Ӏедал белхало. А аса дона, не то что Ӏедал белхало ца хилар, аса цкъа а пачхьалкх алапа ца эцна дона, со госслужащий ца хилла, я бюджетный дона ахча а ца эцна аса. И ца хууш вац иза. Амма и шена хуушехь, цунна кхетам бу-кх иштта дона, ас цигахь болх бина дера, со хета-кх цунна, ас оккупационный структурашкахь болх бина хета-кх цунна ас дона. То есть вай тӀеоьллина дац цунна иза, кхетий шу? ХӀинца тӀаьххьара хӀокху шен къамелехь боху цо, цӀахь мел Ӏаш верг, церан уьш шаберш кадыровцаш бу, политик агӀо. Иштта дона царах ала деза, хӀунда аьлча церан йиш яц, ара а бевлла шаьш кадыровцаш бац ала. Цунна и хӀун бохург ду? Иштта публично ала йиш яц церан бохург ду цунна, шеца къамелехь, телефон чухула ала йиш яц ма ца боху цо, иштта ала а волуш, Ӏаш ма буй вай цӀернаш дона. Амма хӀинца иштта ара а ваьлла, и цхьа зорбане а доккхуш, публичный ала йиш яц боху цо. Ваша хӀинца и билгал даьккхи вай, вай цунна тӀеоьллина дац иза дона, цунна шен кхетам хилар, и билгал вай даьккхина. ХӀинца цунна и кхетам нийса ца хилар. Цу хӀуманна далилаш далур ду вай. Хьовсалаш, оцу цӀахь Ӏаш долу къоман, нагахь санна церан ара а бевлла, шаьш кадыровцаш бац аьлла дӀаала церан йиш яцахь, уьш кадыровцаш хуьлуш балахь тӀаккха. ТӀаккха хӀокху аренца Ӏаш берша, царна юкъахь ма бу дукхагӀо берш тӀаккха кадыровцаш ма хуьлу дона, хӀунда аьлча хӀокху аренца Ӏаш берш ма бац тахана, цӀа оьхуш берш буьйцу шуна аша, дукхагӀо берш вай тахана цӀа а боьлхуш, цӀахь шайн гергара нах болуш Ӏаш ма буй вай дукхагӀо берш, дай, наной болуш цӀахь тахана, йижарий, вежарий. Церан а ма яц йиш тахана, ара а бевлла, публично зорбане а доккхуш тахана, со кадыровец вац шуна аьлла, дӀаала йиш юй церан? И аьллачул тӀаьхьа цӀахь хӀун хир ду иштта сагана? ХӀун дийр ду цара цунна гергарчу нахана, масала? Ца хууш ма дац и вай. ТӀаккха кхарах ала ма дезий вай тӀаккха, кадыровцаш? Олий вай тӀаккха кхарах а? Иза хазне санна харц кхетам бу, но цундела иза хӀинца хӀара вай парти цӀарах деш къамел ду, вай парти дукха чӀогӀа гена ю шуна иштта кхетамах. Оцу цӀахь Ӏаш долу къоман юкъахьа, цу юкъахь цхьа жима дакъа бен дац шуна кадыровцаш. ЦӀе яккха мегар болу нах, цхьа жима дакъа бен дац иза дона. Вай къам арахь дерг, цӀахь дерг, ша долу къам дукхагӀа дерг, уьш кадыровцашах дукха гена нах бу. ТӀаккха хӀинца хьовсалаш цу хӀуманна зулам. И кадыровец бохуш долу, и дош маьӀна доккху вай цкъа дона, хьовсалаш цхьадолу дешнаша шен юкъа долучу хенахь, иштта вон маьӀна ца хилла долу дешнаша вон маьӀна тӀедолуш гина вайна. ХӀинца, масала, Иуда олуш йолу цӀе юй, и цӀе шайн кӀантана дас-нанас туьллучу хенахь, и вон цӀе йолуш тиллина ма яцара иза. Амма и цӀе йолуш волу цхьана стаго Ӏийса пайхамарана, Ӏалайхиссалам, цо цунна ямартло йича, и Иуда цӀе, и ямартхо, цунах ши синоним хилира. Тахана поступок Иуды, дона, поцелуй Иуды олуш юьйцу иза, дона, хӀунда аьлча цо и ямартло йина аьлла Ӏийса пайхамарана. Иштта синоним хилла цунах. ХӀинца изза хӀума ду и кадыровец бохург, иза ямартхо бохучун синоним ю и. И чӀогӀа доккха хӀума ду, и боккха бехк бу и, сагана кадыровец ву алар. Яхь йолчу сагана ала йиш йолуш хӀума дац иза, дан къонахчунна ала йиш йолуш хӀума дац иза. И ахь кадыровец ву аьллачул тӀаьхьа ахь и ямартхо ву, иза цхьа а тешам болуш вац иза, дон, сагана цхьа, дон, цхьа ямартло йийр йолуш, иштта ву, декъаза стаг ву иза аьлла, цунна и хӀума, и бехк тӀебиллар ду иза, дон. Цундела и санна долу хӀума алара иза чӀогӀа инзаре хӀума ду и. Политик агӀор иштта дуй, вуьшта агӀор иштта дац, и цхьанна агӀор дац, и политик агӀо, муьлххачу агӀора иза инзаре хӀума ду и. Кадыровец аьлла вай сагана и олуш далахьа, дукха чӀогӀа шеко йоцуш дуй, цунна ямартхо хилар дона. И муьлха-муьлха ямартхо а вац шуна кадыровец, иза ду шуна дона. ХӀинца хьовсал, цхьадолу хӀинца жима тӀаьхьо далор ду аса иза. Цхьаболу ямартхой буьйцур бу вай, царах кадыровец ала йиш яц, амма ямартхой бу уьш дона, шайгара ямартло хьайолуш. Кхетий шу? Амма и кадыровец бохург, иза оцу ямартхол чӀогӀа ямартхо ву иза дона. ХӀинца ямартло хьайолуш волу ямартхо вуй, оцу ямартхолел чӀогӀа ямартхо ву и кадыровец. ЧӀогӀа вон хӀума ду иза дона. Цундела дийна къоман уьш тахана кадыровцаш бу, хӀунда аьлча церан шаьш кадыровцаш бац ала йиш яц алара, иза чӀогӀа инзаре хӀума ду. ТӀаккха цу хӀуманна и алар бахьана, иза гуттар чӀогӀа галдаьлларг ду, иштта цу и алар бахьана хӀун дара? Иза жима юха догӀу вай, цхьацца кхин масал далош, юха хӀокху тӀе догӀур ду вай, хьовсалаш. Закки Ахьмадан уллехь волу цунна накъост Хачукаев Сайд-Мухьаммад бохуш волу. Цо цхьана оцу конференцехь дина къамел хила мегаш а ду иза, 2017-чу шарахь дина ду ма, оцу конференцехь хӀинца вай гайтина долу, Заки Ахьмада дина долу къамел ду, оцу конференцехь дина моьттуш ву со иза. Цигахь Сайд-Мухьаммада олу, «Эта независимость нам нафиг не нужна была», олий. И тӀаккха и оьшуш яцара тхуна, и маршо, олу цо цигахь. ТӀаккха иза, и цуьнан къамел даьржа, и массо агӀор дона, и хетта дуьйла, и дона Заки Ахьмаде. ТӀаккха кхуза Альвестехь, Швецехь, уьш вовшах кхеттинчу хенахь, 2020-чу шарахь дара моьттуш ву со иза. Уьш вовшах кхеттинчу хенахь, горга стол ю шаьш аьлла. Цигахь хаттар до цуьнга, оцу дешнашах лаьцна. ТӀаккха хьовсалаш, цо цигахь, оцу Сайд-Мухьаммада олу, ша и цигахь иштта аьлла дацара, и дешнаш дона нийса аьлла, ша йийцина йолу маршо, иза Кадыровна елла йолу маршо яра, ас йийцинарг цигахь олу. ТӀаккха ас сайн иштта эфирехь хӀинца, хӀара иштта тахана йолу ситуация яра иза дона, вистхила везаш дона. Ас олу хьовсал, шу гулла а делла, нагахь санна аша цуьнга хаттар деш далахь, цхьана хӀуманна жоп доьхуш шу далахь, аша иза и хьадеха деза аша дона. Шайна цхьа эшпаш боьттича, цунах тоам хила ца беза шуна дона. Аша и жоп хьадеха деза. Аша цига хьа ца дехна, цо шуна эшпаш боьттина ша йийцина Кадыровна елла йолу маршо яра ша йийцинарг аьлла. Хьовсал, цо йийцинарг хӀун маршо яра олий, ас и видео дӀагойту, цо цигахь йийцинарг Кадыровна елла йолу маршо йоций дона, къеган хьагуш ду оцу тӀехь цо хӀун маршо юьйцу. ТӀаккха иза ас гайтича, Заки Ахьмадс шен накъостигара ял ледарло ю иза. Харц къамел ду цо динарг и ца ала, кхетий шу дона, оцу тӀехь къера ца хила, цо хӀун до дона, ша долу къоман тӀе, нохчийн къоман тӀе харцо гӀуллакх цо дона. ХӀаъ, бах цо, иштта къамел цо динера, хӀунда аьлча и нийса къамел а ду, хӀунда аьлча цу хенахь, совет Ӏедал долчу хенахь, вай къам КГБ-хь, партехь, кхечанахь балха арабовла гӀерташ, и сийлахь хеташ, сийлалла хеташ цига балха аравалар. Иштта Ӏийна ду вай къам дона, олий. Оццул йолу йоккха харцо тӀе кхуллу цо дона, дийна къоман тӀе. И хӀунда кхуллуш ю цо? Оцу и шен накъост, цуьнгара ледарло яьлла, хӀаъ, хӀара харц къамел дина, хьаьнгара долу хӀара хӀума. Оха тхо къера ду дона, тхайн хӀуманна къера ду тхо. И ца ала дуй, и хӀинца, и хӀума и признать ца дан. Шайгара яьлла йолу ледарлонна къера ца хила, долу къоман тӀе харцо кхоьллира цо цигахь. Ас цу хенахь хӀокху тхайн парти цӀарах йолу канал тӀе эфир йина дийцира и хӀума. ХӀинца цо динарг изза ду. Эцу меттехь ша дина хилла долу къамел, и харц ду аьлла, къера ца хилла дуй цу хӀуманна, юха а дийна къоман тӀе харцо кхоьллира цо. И ша долу къам дона, кадыровцаш бу уьш аьлла. Ша долу къам ямартхой бу уьш бохург ма ду иза дона, кадыровцаш бу муха олу дийна къомах. Оццул хьуна Боккха болу бехк тӀе муха билла оцу къоман? Кадыровец бохург иза нохчийн кӀант шишана тӀехаавар къобал деш, и тӀехаавича дона, иза сийлалла хеташ лелар ма ду и. Нохчийн зударий сийсаз беш, уьш дӀа а буьгуш дона. Царна видеош йохуш, юха оцу видеош дона, нахала йогӀур ю шуна, аша тхуна тӀе болх ца бахь бохуш. И хӀумаш леладар къобал деш хилар ма ду и кадыровец хилар. Ямартло яр, ямартло турпалал хеташ, и ямартхо йинарг турпал хетар ма ду и кадыровец хилар. И инзаре хӀума ма ду и дона. Иза ма философи ма ю и цхьалла дона, философи. ТӀаккха и дийна къам дона, иштта ду и политика, хӀа, дика ду церан кхетам, иштта бац, но тахана царах и вай олу бохург, иза и инзаре доккха хӀума ду и дона, оцу къоман, бах вай, цхьана стагана, и нагахь санна оцу царах и вацахь, и сифаташ цунна дацахь, цуьнгара ямартлонаш юзуш ялахь а, и ямартхо валахь а ца олу цунах кадыровец, хӀунда аьлча оцу ямартхочунна тӀе боккха бехк тӀекхоллар ду и кадыровец ву алар. Ямартхошна юкъахь инзаре ямартхо ву кадыровец. Цундела иза чӀогӀа йоккха харцо яра и санна долу хӀума алар. А тӀаккха шайгара яьлла йолу цхьа ледарло, я цхьа дона гӀалат, шен цхьана кхетам тӀера юха ца вала, шен хӀуманна, шен бехкана къера ца хилара, и тоьшалла ца дар дуй, шайн хӀуманна къера ца хилара, хьанна тӀе бехк тӀекхоллар, къоман тӀе и тӀекхоллар, иза чӀогӀа дона доккха хӀума ду и. Цхьанна агӀора я политикехь, я цхьана кхечанхьа дона леладан йиш йолуш хӀуманаш дац уьш дона. Цундела вай кхайкхам бо, Заки Ахьмадига а бо дона. ТӀаккха и массо цхьанна агӀор хӀинца и хӀуъа аьлча, и цхьа дӀадаккха гӀерташ дона, и цхьа хьакерчадан гӀертачаьрга а боху вай. И дӀай-схьа а ца керчадеш, и хӀума дона, мел ву а дона, и цуьнгара даьлла гӀалат хилар, и нийса кхетам ца хилар дӀадовзийта. Оцу хӀуманна тӀера юха бовлийта. Нийса ца аьлла, нийса аьлла хир дац ас дона, ас олучу хенахь и ала гӀерташ вацара, со хӀара ала гӀерташ вара, хьовсал, эццехь ас аьлларг хӀара нийса дац шуна. Масала, оцу къамелехь хӀинца хӀун хала дара дона, юха шега оцу къонахе зама лелош волу дона, оцу авторо шега хаттар дича, ас, хӀа, ас ца боху шуна, оцу цӀахь долу къам кадыровцаш бу, ца боху шуна ас аьлла, хӀун хала дара? ХӀунда ца элий и дона? Ас ца боху, и ца эли цо. Иштта агӀор, иштта политика агӀор, иштта хуьлу иза, иштта вуьшта, вуьшта олу аьлла дона, и ца олуш, оцу хӀуманна къера ца хуьлуш, оцу кхетам тӀехь дона кхидӀа а шен дӀачекхвели иза дона. Цундела вай хӀинца и вай хьан билгалдаьккхи, и цуьнан кхетам хилар билгалдаьккхи вай цхьаъ дона, шолгӀа дерг, и кхетам нийса ца хилар, и харц хилар, иза вай хьежам буй, оцу хӀуманна тӀе вай хьежам вай бовзийтина. ТӀаккха юха и тӀечӀагӀдеш боху шуна, нохчий къам, шуьга боху шуна дона, нохчий чоьнан аз аьлла йолу партий цӀарах, сай цӀарах дина ца Ӏаш, сай накъостий бу оха партий юкъахь болу дона, массеран цӀарах деш къамел ду шуна хӀара, цӀахь Ӏаш долу къам кадыровцаш бац шуна. Оцу цӀахь Ӏаш берш, арахь Ӏаш берш, миччахь берш, я дона Ӏедалигара алапа оьцуш берш, хӀинца и госслужбехь уьш бара аьлла, бац шуна уьш тхуна кадыровцаш. Я дона уьш бюджетера уьш оьцуш балахь, я Ӏедал болх, Ӏедал болх аьлчи, пачхьалкхан болх беш берш буй, госслужбехь берш. Уьш ша берш бац шуна дона кадыровцаш тхан гергахь. Кхийтий шу? Цхьана министерствехь иза болх беш вара аьлла. Я дона кхин йолу цхьа урхалла хуьлийла, и пачхьалкхан урхалла хуьлийла иза. И цигахь болх беш вара аьлла, тхуна вац шуна и кадыровец. Тхуна кадыровец ву иза, нагахь санна и Ӏедал белхало и валахь, Ӏедал белхало нохчий кхетамехь. Кхийтий шу дона, и структурашкахь иза балхахь вуй и, Кадыровхеран дона структураш юй, МВД дона, Росгвардия, оцу юкъахь и балхахь вуй, тӀаккха ву шуна иза тхуна кадыровец. Кхин а тхуна кадыровец мила ву, и цхьанна меттехь Ӏедал балхахь и вацахь а, и цхьа а Ӏедалигара алапа оьцуш вацахь а, амма иза ша кадыровец хеташ, и Кадыровхеран и некъ дона къобал а веш иза вуй, тхуна и кадыровец ву шуна. И миччахь и цӀахь Ӏаш вацахь, и окху Европехь Ӏаш валахь а, Иза кху Европехь ши ца аьлла дууш дона, и ша кадыровец ву бохуш валахь, и тхуна кадыровец ву шуна. То есть тхан критерий юй, и цӀахь хилар я арахь хилар яц шуна. Тхан критерий, иза Ӏедалегара алапа оьцуш хилар дона, я беркат базарахь мах беш хилар яц шуна тхан критерий. Тхан критерий, и нагахь санна, и Ӏедал белхало валахь, Кадыров хӀера структурашка бохург ду шуна. Я цхьанна Ӏедал балхахь а воцуш, иза молла валахь, я иза блогер валахь, я и цхьаъ а, и вацахь а, амма ша кадыровец хеташ, цунах, оцу кадыровечех алар цунах вохка а веш. И Кадыров хӀера и некъ дона къобал а беш, иза вуй, тхуна и кадыровец ву шуна. Иштта бу шуна тхан парти кхетам. ХӀокху парти юкъахьа хила йиш йолуш вац шуна, и кхечу агӀор кхетам болуш волу саг вуй, иза хӀокху парти юкъахь хир а вац шуна, иншаллахӀ. Оцу тӀехьа хӀинца хӀара хӀума дӀадерзийр ду вай хӀара тема. Амма хӀокху теман тӀера кхин цхьа тема ю дона хӀокху чу йогӀуш. Иза оцу Джамбетов Хьусайнас дина долу хӀуманах лаьцна, иза шуна ма хаъара. ЦӀа вахана иза, тӀаккха вай селхана сийсарас дӀаяхьна йолу гӀазкхийн маттахь хилла йолу эфире ас хьахдира кхин дона. Цо цуьнгара даьлла долу хӀума йиш яц тахана, цо кхин къамел ду ала дона. Иза оцу шен кхетам тӀехь, оцу Украинехь волуш а вара и. И цу хенахь а кхечу болчу нахана йоккха сигнал яра и дона. И саг тешаме ца хилар, и цуьнан царна юххе вахийша ца магар, цунна дона цхьа а Ӏакъида ца хилар, иза дуккха атта дона цо шен риторика хуьйцург хилар, иза кхечу кхеттал къамел динера цо дона юха. Цхьа цунаш дийла а дийлинера цуьнгара дона, масала, и цхьа баттанаш йогӀуш и дона Кадыровцан. Амма и мага а мегаш леллера дона цхьаболу нах. Цундела хӀинца иза дӀа цӀа а вахана, хӀинца и Ахьмад-Хьаьжин некъ, цо иза дӀа а кхайкхор бу шуна дона, дӀа а волавелла иза тахана цо чукъоьссина йолу видео. ХӀинца цо цунна и риторика и муха хир ю, вай кхеташ ду, вайна хууш ду, цецвала хӀума дац шуна, иза юха хьа а веана, окху Европе иза вахийча, шен гражданство йолуш саг ма ву иза дона, цундела цунах цецвала хӀума дац. Амма хаа дезаш дерг хӀун ду? Оцу Джамбетова тӀаьхьа дона, иза доккха масал ду и, оцу сагаца. Цунна тӀаьхьа тахана цуьнца дуста мегар ду, цуьнца буста мегар бу-кх кхиболу нах. Кхетий шу? Хьовсалаш дона. И Джамбетов цо дуьххьара шен видеош и яха волавелча, цхьаъ-шиъ дона шен видео чу а кхоьссина аьлчи, Заки Ахьмадс кхуссура цунна видеош чу, цунна шен цхьа агӀонча яцара уьш чу кхосса. Заки Ахьмадс чу кхуссура цунна видеош. Цо и цхьаъ-шиъ видео чу кхоьссинчул тӀаьхьа цо масийтта попытка йира дона, соьца зӀене вала. Цхьацца нах, нахехула дона, цхьа дистхир дарий дона, иза важий бохуш. Амма цо деш долу къамелаца кхеташ вара со дона, иза цуьнан къамел дан, ас къамел дан дона, соьца цхьа гергарло хила дона иза. Иштта кхетам болуш и саг воций дона. ХӀунда аьлча цо лечкъа шен Ӏакъида юй, шен кхетам, цо лечкъабеш ма бацара иза. ДӀаволлушехь дӀакхайкхош дара цо, гӀазкхича долу мостагӀалла дӀакхайкхош а дара цо, амма хьовсалаш, и ю шуна дона. И коьрта момент яц. Оцу гӀазкхишан кӀелахь болу нохчий буй, оцу гӀазкхишан хьалха а бевлла, чу хехкалуш болу. Цаьрца дацара цунна и мостагӀалла. ГӀазкхишца хаза нехан санна чӀогӀа мостагӀалла ду шен бохуш, дӀакхайкхадора цо. Ахь цо деш долу къамеле ладоьгӀча, хьуна бакъвала тара а лур дара хьуна цунна, и чӀогӀа ду цунна и мостагӀалла, дуй. Амма оцу гӀазкхиша шайл хьалха чу хоьхкуш болу, царел хьалха а бевлла, чу хехкалуш болу нохчашца царний и мостагӀалла ца хилара, иза йоккха сигнал яра и. Нийса кхетам болу саги хила йиш йолуш кхетам бац иза. Кхетий шу дона? Цу нийса кхетам болу саги цу гӀазкхишел чул а чӀогӀа мостагӀалла хир ду, шен къомах болу, шен цӀийнах болу нах буй дона, царел хьалха а бевлла чу хехкалуш болу. ХӀунда аьлча уьш ямартхой болу дера. Ямартхошца йолу юкъаметтига кхин а чӀогӀа, кхин а шога хуьлуш ю мостагӀчунца-чул а. ХӀунда? ХӀунда аьлча мостагӀа ахь цуьнца барт бинчул тӀаьхьа, иза хьуна мостагӀа волчуьнгара дӀаволуш ву. Тахана и гӀазкхий, вайна уьш мел чӀогӀа ца безарх дуй, вайна уьш мел чӀогӀа ца безарх. Шуна хаа деза, вай цаьрца барт бинчул тӀаьхьа уьш вай мостагӀий болчуьра дӀабовлуш бу. Уьш дӀа а бевллера. 97-гӀачу шарахь Масхадов Асланца дона, Ельцинца барт бинчу хенахь, цига хилла долу къамел Асланца деш долу къамеле ладугӀу дона. Удугов Мовладица деш долу къамеле ладугӀу. Цара муха буьйцу уьш. Кхийтий шу, эццахь дӀадаьлла ду и мостагӀалла, дӀа а даьлла, берти а баьккхина, мел хаза къамел до дона, Асланца до Ельцинах лаьцна. Удугов Мовладица до дона Ельцинах лаьцна. ЧӀогӀа дона, хьекъал долуш, корта болуш дона, паччахь ву, Оьрсийчоьнах бохуш къамел до-кх цара. И хӀун ду? МостагӀчуьнца долу мостагӀалла дӀадолуш ду цуьнца барт бинчул тӀаьхьа. Амма ямартхошна ца долу дона. Шуна гиний цкъа мостагӀчуьнца ахь барт бинчул тӀаьхьа, цунна вохкавелла волу, хьайн къомах волу, ямартхочуьнца гергарло хуьлуш гиний шуна цкъа? Царах лаьцна хаза къамел, дика къамел деш гиний шуна цкъа дона? Шуна гур дац. Кхийтий шу, цуьнан аьлча цаьрца долу мостагӀалла иза чӀогӀа долу дела. ТӀаккха хӀокху меттехь иза хӀун хьал ду иза? И саги и ца хилар дуй, цо и мостагӀалла дона, цаьрца чӀогӀа цо ца леладар. Иза йоккха сигнал яра. Инзаре йоккха сигнал яра иза дона. Кхечу болчу нахана. ХӀинца тахана шуна гуш ду дона, иза мича тӀедеана. Цунна цаьрца ца хилла долу мостагӀалла и мича валийна. Тахана царна юкъахь ву иза. Царна юкъахь ву иза, иза хаза къамел деш. Вай цхьаъ хилар, цхьа буй санна, гӀуккха баьлла бохуш дона, иштта бохуш дона. Кхийтий шу? Кхузахь ма вара иза иштта. Кхузахь волуш ма вара иза къамел деш. Иштта, берзалой, лоьмаш, хӀей, нохчийн къам! Ахь! Бохуш дона. Эмоционально дона. Кхийтий шу, къамел деш. Тахана ву иза, иза къамел деш ву иза. Хийца я лаьтта цунна риторика. Цундела хӀинца хьовса деза, и кхидӀа берш бац, тахана иштта къамел деш берш, и мостагӀалла доцуш берш, уьш хьакъаста беза дона. Кхийтий шу, цаьрца йолу юкъаметтиг дӀахӀотто еза. ТӀаккха хьовсалаш хӀинца и ямартхой, уьш хуьлу шуна шина кепара. Ас жима хьалхо элира ас дона, ямартхо, и валахь а, и кадыровец ца хила, кадыровец воцуш ямартхо хила йиш йолуш ву иза. ХӀун бохург ду? Шийгара ямартло хьайолуш ву-кх и саг дона. Кхийтий шу, бусалба нахана ямартло йо-кх цу саго, амма кадыровец а вац иза. Уьш шина кепара бу шуна уьш. Царах цхьаберш бу, оцу кадыровхаьрца хаза нехан санна чӀогӀа мостагӀалла дӀа а гойту шайн. ЧӀогӀа мостагӀалла ду церан кадыровхаьрца. Амма бусалбачу нахана ямартлонаш йо цара. Масала, Янгулбаевар бу шуна. Хьовсал, мел чӀогӀа мостагӀалла ду цара кадыровхаьрца лелош. Иза церан, со сатийсаш вац шуна церан мостагӀалла цуьнца ду аьлла. Цунна бакъвала а церан дона, цуьнца мостагӀалла хир а ду. ХӀунда аьлча тахана церан нана ю церан карахь. Хаза нехан санна дона цара зуламаш дина, вовшийн юкъахь ца безам бу церан дона. Амма оццул и хӀума доллушехь, цу дона вежарш оцу Янгулбаевар шайх тешаш хила болу, шайца болх беш хила болу бусалба вежарий, цаьрца йолу юкъаметтиг шайн юкъа ма йоьхнехь, меллаша дона кху шаьш бехаш болу дона пачхьалкхехь долу Ӏедале церан данныйш ю дона, церан паспортный, анкетный данныйш, уьш дӀаелла церан цӀераш, хӀара нах кхераме бу шайна аьлла. Ямартло ю цара дона йинарг. Кхийтий шу, кадыровхаьрца мостагӀалла а ду церан, амма бусалба нахана ямарта а бу уьш. Шайх, кхийтий шу, шайх тешаш хила болу нах бу царах, тешашчара ма еллий цаьрга шайн данныйш лур ма яц тахана, цхьаммо шен цӀе а дона, хӀума, и нагахь санна цунах тешаш вацахь. Амма и шайга белла болу тешам, иза бохийна цара. Шайх теш болчу нахана ямартло йина цара. Ӏедале дӀа чу а белла, хӀара нах шайна кхераме бу аьлла, хаза нехан санна боккха хьовзам бу шуна дона цара оцу нахана бинарг. Уьш кхераме бу алар дона кхузахь дӀабалар, уьш цкъа а дона кху Европе чу баха царна виза хир йоцуш дона, уьш массо базанаш чу кхуссур болуш, оццула доккха зулам ду цара царна динарг. ТӀаккха хӀинца, масала, суна Хьасанна цара динарг хьовса дона. Шайга дона цхьа хӀума шайна хиъча, иза цхьана стаго шайна аманат дина, и шайга делча, оцунна тешам байна, ямартло йи цара дона. Суна и Хьасанна, масала, тахана цара и хӀума хӀинца цхьа беш болх буй шайна хуушехь, дӀабоьдуш дона, оцу Делан мостагӀашца дона, оха дӀахьош дона, цхьа болх буй дона, уьш тӀебогӀуьйтуш тхо дуй шайна хуушехь, ша санна шайра. И болх тхан бохабеш, яхьъяхьана и информаци дона, чу шайн агӀо дона, хӀорш хӀун яхьъян цаьрца, царна боккхабелли, ша санна шайра хаьа царна, я со, я Хьасан дона, цаьрца цӀа воккхалур волчарах воций, тха санна цаьрца дона мостагӀалла долуш, я оха санна, оха шимма санна царна зен дина, кху Европехь хӀокху 20 шарахь стаг ван а ма вац дона. Кху аренца дона, не то что Европехь, аренца мила ву тахана, ас Хьасанца дона, оцу кадыровхарна, оцу Делан мостагӀашна, оха шимма царна дина долу зен дина мила ву кхузахь? Масала, ас ца боху шуна, цӀахь шен къа а хьегна, тӀом бина арабевлларш бац шуна ас буьйцурш. Ара а бевлла, аренца тахана царна оха дина долу зен дина мила ву? Масала, дона, уьш чу боьхкина, я уьш цхьана агӀор дона лаха кхайкхабайтина, розыски балийтина дона, я уьш арабахийтина, я уьш дона асам дона жӀов йитина, гӀиба ваьккхина, дӀавелла дона, цхьаъ чу воллийтина, чохь волуш ву дона, кхин цхьаъ воллийтина Германехь дона, хӀинца кхел ю дона, цунна тӀехь дӀайоьдуш. Маситта лаха кхайкхавайтина, цхьаъ дона аракхоссийтина дона, санкцеш юкъе ваккхийти шу. Хьасан сама хазнех санна гӀиба ваьккхина маситта. Кхийти шу, а мила ву кхин? Мила ву дона, оццул цаьрца мостагӀалла долуш дона, оццул царна зен дина. И ца хууш бац уьш. И шайна хуушехь, цунах дона, бусулба стагана тахана чохь волуш волу, масала, Хьасанна цунах цхьа зен хила меге, шайна хуушехь. Масала, цунах суна цхьа зен хила меге, шайна хуушехь. И цаьрца дӀабоьдуш болу болх шайна царна гушшехь дуй ас дона, видеош йохуш, ас оцу Кадыровна Ӏуьттуш дуй дона, цхьацца агӀо и цунна цхьацца гӀучу цуьнга яхкийта гӀерташ дуй, цуьнга цхьа алийта гӀерташ, со вуй шайна гушшехь, яхьа-яхьана и ямартло йийцара дона. Кхийти шу, иза, и хӀинца цхьа агӀо, и иштта ямарт нах бу дона цхьана агӀора. Кадыровцаш бац уьш. Амма ямарт бу. А шолгӀа верг ша, хьовсалаш дона, кхин цхьа масал. Уьш ша, оцу кадыровхаьрца цхьа а церан мостагӀалла ду аьлла, хӀинца хӀара Джамбетов муха вара? ГӀазкхашца мостагӀалла долуш вара иза дона, амма кадыровхаьрца массо а агӀор дона уьш цхьа обходить бора цо дона ши къамелехь. Иштта берш бу. Царах цхьаъ ву, масала, Ламаев Муса. И Ламаев Муса, иза хӀинца Закаевн тобанна юкъахь ву и, суна хьахетарехь цхьана Финляндехь цхьа консул, короче, цхьа дарж деллачунах тера ду цунна дона. Иза хӀинца цхьа Закаев цӀарах дона, цхьа къамелаш ду цо. Цо 2021-гӀара шарахь дара моьттуш ву со иза. И суна кхузахь тӀелатар дина волу, и жӀов царна дона суна тӀекхетта волу и накъост, иза Ӏедале дӀа а велла, и дӀайоьдуш, и процесс йолчу хенахь, цо шен яздина йолу цхьа пост гойту ас шуна дона Facebook чохь. Цу хенахь и саг хӀинца а дона чувоьллина вац иза, дӀайоьдуш ю и процесс дона цунна тӀехь. ТӀаккха и оцу цӀера дона, и Делан мостагӀаший волу дона рупор Ахмадов Чингиз дона, собар де, цхьа минот, хӀара кара ца йо суна хӀара, аха, кара йи суна. Гайта хьовса хьожал, хӀара ю хӀара. ХӀара пост яздина Ламаев Мусас. Цу хенахь йина скрин ю ас хӀара. ХӀара бехк ма биллалаш, хьалхе заготовка ма йинера аса кхунна дона, цхьа жиммал болх ца беш, нисъелира сан хӀара. Хьовсал, хӀара Мусас яздина пост ю. Оцу хӀокху Делан мостагӀо, хӀокху Ахмадов Чингизо видео яьккхина цу хенахь. И жӀов тухар, и бакъ дац дона, и ас йина спектакль ю дона, юха цхьа мебель кегъеш дона, жӀов кхеттехь цунна хӀун хир дара, и цхьа а бакъ дац бохуш, цо и видео йинчу хенахь, хӀокху Мусас яздина пост ю хӀара. При всём моём неоднозначном отношении к автору ролика, дикка тидаме лацалаш и дешнаш дона. Содержание ролика наталкивает на много-много вопросов, и самый главный вопрос, на который многие пытались утвердительно ответить, склоняется к тому, что покушения как такового и не было. В общем, смотрите сами. Покушение хилла ца хилла хӀинца иза-м актуальный хаттар дац, хӀинца-м долу дуьненан гуш ду и хилли дона, кхузахь кхело дона, шина кхелехь бина сацам, чувоьллина стаг дона, йина расследование, хӀинца-м гуш ду иза. Амма кхузахь тидаме лаца дезаш дерг хӀун ду? Оцу КадыровгӀеран рупор Ахмадов Чингиз, церан ЧГТРК дона йолу оцу церан и куьйгалхо. При всём моём неоднозначном отношении к автору ролика бохуш шу кхийти оцу хӀуманна. И ву шуна цхьа а шеко а йоцуш, и кадыровец ву иза. И ву и дон, и ямартхо ву и. Кадыровара дон, но кӀант, нохчи кӀант шишан тӀе хаавича, и нис хаавина, ма олуш верг ву иза. Кадыровхара дон, хьа а ялийна нохчи йоӀ, ерзан цӀена а яьккхина, цунна дон видеош яьхна, хьайнца тхуна тӀе болх ца бан, оха нахала йоккхур ю аьлча, иза нийса до бохучарах ву иза. ХӀуъа дича а цу Кадырово, кхетий шу, хӀуъа дича а и нийса дина олучарах верг ву и. И ву и дон. И ямартхо ву иза. При всём моём неоднозначном отношении к автору ролика бах цунах лаьцна дон Ламаев Мусас, кхетий шу. ХӀара ас тидаме лацийта бохуш ду шуна ас и санна долу хӀуманаш дон. И санна болу наха иштта хӀуманаш цаьргара хьан гучудийлча, эцу меттехь хаа дезаш ду цаьрца дега цӀена доций, царах тешам боций. Цхьа а проблема яц шуна дон оцу сагана кхана и Джамбетов санна цига дӀа а вахана, и къамел дан. ХӀунда аьлча оцу Кадыровхаца йолу долу мостагӀалла дуй, цунна и хила ма деза цунна доцу дера. Цо гӀазкхий а буьйцур бу шуна, цо и Кадыровара хьахавар бу цо дона, иштта царна бохкабелла иштта оккупанташий, изий, важий бохуш, кхетий шу, амма и билггал, и цаьрца долу и мостагӀалла дона оцу гӀазкхашел чӀогӀа церан вай дац и, иштта волу стаг и мостагӀалла чӀогӀа доцуш верг, цунах тешам бац шуна. Иштта шу цец ма довлалаш, кхана и саг дона дӀа а вахана, и Джамбетов санна дона дӀа а хӀоьттина цо къамел дахь дуй, шу цец ма довла. Цецдолу меттиг яц шуна. Тахана иштта хӀумане аша реакци еш дона, аша тидаме и лоцуш ца хуьлий, тӀаккха кхана дона жима цецдийла дийзар ду-кх шу дона, цара цецдохур ду-кх шу дуй. Шайн цӀа а боьлхуш, Шелара маьждигехь, кхечу маьждигехь дона шайн бистах хуьлуш дуй. Иштта хӀума ду шуна. ТӀаккха хӀинца юха доцца дона олуш, вай бохург хӀун ду? И тхан дас олуш дӀа хӀума дара-кх дона, иза и хьераваьлла стаг Ӏовдал хилар, и цунна хье тӀехь маӀаш евлла хила йиш яц олий дуй. Забар еш олу-кх дона, маӀаш яьлла вацахь а, Ӏовдал хила йиш йолуш ву и саг олий дона. Цундела иштта хьал ду шуна кхузахь а, и стаг со ямартхо ву бохуш, цо дӀакхайкхадеш ца хиларх дуй, и стаг ямартхо хила йиш йолуш ву шуна дона. Цо деш долу къамеле ладогӀа дона. Цо мостагӀалла хьаьнца леладо хьовса. Цо гергарло хьаьнца леладо хьовса. Шен къамелехь дона цо лелош йолу оборот юй дона, обороты речи. Цо дона и мостагӀий буьйцучу хенахь цо муха обороташ лелайо хьовса дона. Цо нагахь санна билггал цунна и мостагӀалла даций, и саг тешаме вац шуна. А цхьаберша и мел чӀогӀа билггал цунна и мостагӀалла цунна далахь а, масала, Янгулбаевара санна, амма царах тӀаккха тешам бац шуна. ХӀунда аьлча цаьргара хьаюьйлуш ямартлонаш йолу дера. Царах теша а тешна, тахана царах теша а тешна, цаьрга цхьа хӀума тешаме а делла, кхетий шу, верить, цхьа информация хуьлийла и, я цхьа хӀума кхин хӀума хуьлийла, цаьрга и тешаме дӀа а елла, юха цул тӀаьхьа цара шайна ямартло йича, хеттарш ма де дона, и тхуна муха хилла аьлла, цец ма довла. Шуна и хилла, хӀунда аьлча тешаме боцуш болу нахе, ямартло шайца йолчу болчу нахе аша тешам белла дера хилла шуна иза. ТӀаккха хӀара къамел дӀадерзош, Заки Ахьмадига цхьа кхайкхам бан лаьа суна дона. Хьоьца дона, зӀейнехь хьоьца гергарло долуш йолу цхьа канал эр ду ас дона, уьш-м кхин шорта ю, ну, цхьаъ билггал ю-кх дона, ахь хӀинца хӀара къамел дина йолу, чат чохь къамел дина йолу и канал, и Вайси йолуш йолу канал. Уьш хьоьца гергарло долуш бу уьш дона, хьоьга кхоччуш олуш, цхьа публикацеш хӀума еш йолчунах тера ду цара. Хьажал, хьо политик ву, аса хьоьга олург, хьуна еш йолу критика, дона, политикан санна еш ю аса хьуна. ТӀаккха тахана, масала, парти, сай парти, тхай дона, парти цӀарах деш долу къамел, иза вайн юкъахь дона, цхьа политический дискусси хӀума хила йиш йолуш ма дуй вай дона, вай политика лелош делахь. Амма ас хьоьца дозанаш ца хеддо. Ас хьуна критика йо, ас ахь харц аьлларг, ахь харц аьлла олу сайна, сайна ахь харц аьлла аьлла хеташ дерг. Ахь цхьана эшпаш боьттина аьлла сайна хеттачу меттехь, эшпаш боьттина олу дона. Кхетий хьо, аса, амма хьоьца цхьа а дозанаш ца хеддо, аса хьуна Ӏиттарш ца йо. Цхьа оьзда долуш долу хӀума хӀета вайгара дера а дац, иншааллахӀ. Амма оцу хьан контролехь, эр ду-кх вай дона, йолу канало сох лаьцна яздеш долу хӀума дона, шайн ма-хуьллу цхьацца Ӏиттарш еш, хӀунда аьлча первый за миллион, и цхьа дона, да товш доцуш дона, къамелаш ду цара. Цундела кхайкхам бу хьоьга, хӀара гӀуллакх дона цхьа ойхьаз ца доккхуш вайн юкъахь. Шаьш нагахь санна оцу канале уьш хьоьга ладогӀар долуш уьш бу аьлла хета суна, цаьрга а дона, ахь иза алар, уьш соьга хӀинца ладогӀуш балахь, уьш хезаш балахь, шуьга а боху шуна ас. Вайн юкъахь йолу хӀара къийсам дона, хӀара хӀума, иза дона, цхьа дозанаш ца хедеш, дӀабахьийта вайга. Ас аьлла долу хӀума, шайна и нийса ца хетахь, хаза хьа а дала деш дона, суна критика е, ас харц аьлларг дона, шайна харц аьлла аьлла хетарг дона, харц аьлла аьлла, дӀа а кхайкхаде дона. Амма цхьа ца оьшуш йолу Ӏиттарш ма е. И ца оьшуш йолу Ӏиттарш аша хьаяхьа, со шуна и юьхь дуьхьал я воллахьа, Ахьмад, и хьуна я езар ю сан и Ӏиттарш дона. И хьуна сан и я езар яц, ма-дарра дийцича дона, и хьуна я а ца езаш. Вай дӀакхелхина болу къонахаш хьох лаьцна аьлларг, аьлла долу дешнаш дона, уьш хеда а деш, чу кхийча а ваьлла ву со дона. Кхетий хьо? Цундела и цхьа оцу хӀуманна тӀе а ца дохуш, и вайн юкъахь и гӀуллакх цхьа ойхьаз ца доккхуш, кхайкхам бу со шуьга дона, дукха дахарш. Цхьа жимма юхадерза, Ӏаддита и хӀуманаш, и ма дийца, ма язде. ХӀунда аьлча миллионный, валла, шуна чӀогӀа новкъа деана хилла и оцу Кадыровна дина долу зе. Оцу Янгулбаевара да весаг дона, и миллион ду а ца олуш, цхьа 10 миллион аьлла делара и дона. 10, 20 дона. Аша дина аьлларг ас тӀе а лоцур дара шуна, кхетий шу, ас дуккха ас цунна мел дина олу дона. И суна хаза а хета, ас и тӀе а лоцур дара шуна. Амма шуна и чӀогӀа новкъа деанчунах тера ду, оцу Кадыровна шена а ца деана, и оццул чӀогӀа новкъа дона шуна санна. Но мел чӀогӀа шуна и новкъа деанехь а, и шайн чохь цхьана агӀор вахьа а дай и шайн новкъа дар. И вайн юкъахь болу къийсам, иза дона цхьа дозанаш ца хилаш, дӀабахьийта вайга. Шайн критика хӀума е, ас шуна дуьхьал а йийр ю иза дона, вайн, амма цхьана гӀиллакхах ца духуш дуй, цхьа Ӏиттарш ца еш, иштта дӀахьур бу вай, иншалла. ХӀара цхьа сай ма хуьлу дона, цхьа эрча, и хӀума эрча ца далийта дуй, бахьанаш лелор ду ас дона, цундела хӀара оцу бахьанашах цхьа бахьана ду, ас шу беш болу кхайкхам буй, юхадерзар, Ӏиттарш ца еш, шайн ма-толлу критика яр, амма аша хӀара кхидӀа и Ӏиттарш еш, аша нагахь санна шайн болх дӀахьа, шуна хоийла дона, сан бакъо хилар, шуна дуьхьал, шуна аьлчи цигахь берш-м бевзаш бац дона уьш, суна муьлш бу ца хаьа, амма и хьан цӀарах лелош болх бу иза, Ахьмад, дона. ТӀаккха и хьуна дуьхьал иштта аша хьаеш йолу Ӏиттарш дона, дӀаяа сан бакъо хир ю хьуна тӀаккха дона. И оцу тӀе а ца доккхуш, и гӀуллакх цхьа дозанаш ца хедеш, дӀадахьийта вайга. ХӀинца яздина хилла йолу цхьацца комментарий хӀума еша а ешна, цунна жоп дала деза, жоп а делла, дӀаерзор ю вай хӀара эфир, иншалла. ЦӀентарой. ДегӀар ду, вежарий, яздеш йолу комментарий, оха чохь чат чохь и нохчийн маттахь яздар, хӀинца гӀазкхийн маттахь язйина гуш ду суна, нохчийн маттахь дӀадийша хьожур ву со дона, амма иц язлуш дацахь, шайн ца хаахь гӀазкхийн маттахь ца язйича дер дац, амма хуучо ма хуьлу нохчийн маттахь яздар дегӀар ду шуьга дона. Наха хьуна санна, нахана гуш а ду, хезаш а ду бах Закаевс дуьйцург. Цхьаволчунна цо Рамзан шен ваша ву алар тоьаш ду бах. Хьан позици ца кхета бах дона, оццул дукха терго хӀунда йо ахь оцу сагана? Терго я еза аьлла хета тхуна, хьан хьовсалаш, хӀинца хӀара шуна хаа деза дона, оцу Абу Садам Шишани аьлла йолу каналаш тӀехь ас беш болу болх, и сайн цӀарах беш болх бу ас. Ас цигахь сайна луъург дӀа а олу дона, сайна луучун терго а йо. Амма хӀинца хӀокхузахь ас беш болу болх, ас олуш дерг, иза сайн цӀарах олуш дац, иза партий цӀарах деш. Партий, вай партий декъашхой буй дона, юкъахь болу. Цаьрца дага а волий, церан дог-ойла, сайн дог-ойла а дона. Цхьаъ ю яц хьожий дона, иза цхьаъ яцахь тхай цхьаьна тӀе а ялайой, иштта бен беш бац шуна хӀара болх дона. Цундела хӀинца хӀара къамел дан бахьана хӀун ду, тхай дага а девлла. ХӀара вайна юкъахь хӀинца иштта долу хӀума, иза ладаме ду аьлла, тхайна юкъахь сацам а хилла. ХӀара дийца деза аьлла, хийта а хета иштта деш къамел ду хӀара. Тхуна юкъахьа цхьацца къийсам, къийсам аьлча а дона, цхьацца предложение шерх дона, чат йича дар тӀехь, Telegram чохь я иштта эфир йича дар тӀехь. Вай эфир йийр ю, юха цул тӀаьхьа дона, чат я оьшуш хета аьлла, иштта сацам хилла дона, чат йийр ю вай аьлла иштта болийна болх бу хӀара. ТӀаккха хӀинца иштта долу хӀума хӀунда хета вайна и ладаме? ХӀинца гой, цхьана стагана еш терго ю те хӀара, я я цхьана кхетаман еш терго ю хӀара, кхетаман еш терго ю хӀара, бен дац хӀара. Заки Ахьмада аьлча а, я цхьана кхечамо аьлча а, иза доккха хӀума ду иза, къоман хаза нехан санна тӀекхуллуш боккха бехк бу и. ТӀаккха иштта меттехь парти цӀарах, тӀаккха Нохчийчоьнан аз аьлла цӀе йолу парти цӀарах хӀета а цхьа реакци хила еза аьлла хеташ ду-кх вай. Так, хӀинца цхьа жимма чат йоьшур ю вай, иншааллахӀ. Нагахь санна со цхьана хӀуманна, цхьа хӀума дицделла, ца олуш диснехь а, еш дагдаийтичхьана иза хьахор ду вай, иншааллахӀ. Хьовсал, Freedom, Закаев Вита боху, вай выборашкахь хӀоттор ву керла президент, а хӀинццехь и вай президент ву, важно дац шуна и хаза хета или ца хета, шу кху выбор яц, вай вовшийн летта ца дезаш, вовшийн зулам деш, вай некъа маршо яккхар ду. Хьажал, са ваша, хьуна, масала, и хьайн амир хетча а ду, хьайн цхьа баьчча хетча а ду, новкъа дац хьуна, хьайн бакъ хетарг леладе йиш йолуш ву. Амма харцдерг дийца йиш яц хьан ду, хьо, а инзаре харцо ма ю, а юьйцург ду, президент ву боху. ХӀун къамел ду, вац дера президент. Президент муха хуьлу вай къоман ду, вай президент, вай къомо хаьржинарг бен хила йиш йолуш вуй вай президент. Я ша ду, дӀакхайкхош ву цо президент. Вай аша хӀун дуьйцу дийца ду, харцо, хаза нехан санна йоккха харцо ма ю аша вайн тӀекхуллуш ерг. Хьайн амир ву ала иза, хьайн амир ву, хьо цунна муьтӀахь ву, масала, хьо цунна реза ву, хьан бакъо ю иза. Амма тхан бакъо ма ю ду, цунна реза ца хила, и тхан амир ца хила, цунна байӀат ца даккха, и тхан бакъо ю ду. Амма тхан бакъо яц и президент ву баха ду. И къомо харжа а хаьржина, шен цхьа процедураш кхоло ду, цунна и президент ца хиллехь. Бакъо яц вай. Цундела харцдерг ма дийца. А вуьшта, шу муьлхха кхетам хилча, иза новкъа дац вайн, иза шу бакъо ю. Вежарий, вай хӀара цӀогӀа тӀе дӀаерзича, хӀун аьлла хета шуна хӀара эфир? Вай цхьа сахьт герга хан ю вай эфирехь долу. ХӀара хьажа луур долчунна а дуьйна цхьа хьажа дог догӀур долуш ду, кхин еха ца еш дӀадерзича. Муха хета шуна? Тумсо Заки Ахьмадаца прямой эфире реза вуй хьо, аргумент, контраргумент. Са ваша, хуур ду иза а дуьйна, ас ма-аллара, вай партин декъашхоша царний дагаваьллий бен лело йиш йолуш хӀуманаш дац уьш. Цкъачунна оха ши муца эфир йина къамел дан деза аьлла хеташ вац со дуьйна, тхойшинна юкъахь цхьа дебаташ эр ду-кх вай дуьйна, тахана цхьа оьшу аьлла хеташ вац со дуьйна. Амма иза дан реза вац а ца боху ас. Нагахь санна иштта я еза аьлла хеташ дуьйна, хьал хилахь, со дуьхьал вац цу хӀуманна. Мегар ду, вежарий, хӀокху тӀехь кхин цхьа хеттарш ца го суна кхузахь, ас жоп ца луш дисина хаттар ду моьттуш вац со, тӀаккха вай дӀаерзор ю хӀара эфир, иншааллахӀ. Голосовой чат маца хир ю? Хуур ду, вежарий. Хаам бийр бу шуна, иншааллахӀ. Вай Telegram агӀонаш тӀехь ас хаам бийр бу шуна. Юха дагадоуьйту шуна, Нохчийчоьнан аз аьлла йолу Telegram каналах ссылка хӀокху кӀелахь ю шуна. Цу тӀе а дазло. ТӀаккха юха нохчийн мотт тӀехь цхьа къахьоьгур ду аьлла, тӀелаьцна болх бо оха дуьйна, цундела Оцу Telegram агӀон тӀехьа, Нохчийчоьнан аз аьлла йолу. Цигахь карор ю шуна вай латин абат юй, нохчийн маттахь яздан. ЧӀогӀа дика цхьана вай фондехь волу дона, цхьа, вай фондо яйтина юкъа и дош дийцича дона, вай вежарш, йижарш оцу вай фондехь болу дона, цара яйтина, чӀогӀа дика клавиатура ю. Иза шайн дӀа а хӀоттий, нохчийн маттахь яздий, и абат вайн юкъахь яржа а е, хӀара кириллица тӀера вай дӀадевлча дуй, дукхох болу нах латиницаца яздеш хилча дона, и кириллица вайн юкъе дӀа а ер ю. ТӀаккха и вай пачхьалкхан, вай къоман пайдехь хӀума хир ду-кх и вайн юкъахь, и хӀума вай дендар дуй, и латин абат лелор вай дендар. Мегар ду, Аллаха дикан дойла, Аллаха цхьана дикан тӀедала дойла вай, вай лелош дерг, дӀаолуш дерг, хӀора боккхуш болу ког Аллах реза волчу агӀор боккхийла вай, и Аллах реза воцчу агӀор долу хӀуманах Аллаха вай лардойла, вай цу хӀуманна гена а догӀийла. Аллаха вай барт цхьаъ бойла, нийсачу хӀуманна тӀехь, нийсачу новкъа тӀехь, Къуръан, суннат тӀехь болу бусалбачу нехан Дала барт цхьаъ бойла, уьш царах дона цхьа ницкъ бойла. Оцу бусалбачу нахана, оцу ницкъана Аллаха толам а лойла. Ша болу хастам Аллахана бу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.